pas nouveau. Non, elle te donnera rien. Non, non, c'est bien. T'as pas le droit. Elle a sûrement pas le droit. Éclipse. Mais j'ai rien en plus, moi, alors je serais pas loin de te donner quelque chose. Elle est jalouse comme un peu parce que dans les bras. Tu es jalouse, elle pleurait, tout ça, ça va être la partie là. L'avantage, c'est que tu peux le porter. Moi aussi, je peux porter le mien. Ah oui, mais enfin pas loin. Hein.